Manya nk'abashomesa abu turareeba. Kwonka hariho abashomesa bakuru, nibo bakyara b'abashomesa abari aha. Mwereze emikono tubakiire. Munyikirize mbooreke chairperson ninga chairman w'ehiika ya Butanda kandi ari aha. Yemerera sebo, bakwakiire. Munyikirize mbanjurire chairman w'omuruka ogwa Butanda nk'ekereziya ari aha. Sebo, bakwakiire. Munyikirize mbanjurire General Secretary ori aha, Omwami Kagyegye. Yemerera sebo bakwakiire. Hoona munyikirize mbanjurire omushomesa omuhabuzi Murwara Hika. Sebo yemerera bakwakiire. Stand up for recognition. Munyikirize mbanjurire omushomesa kandi enzaarwa yaitu kuruga Kayanga Hika. Sebo stand up for recognition. Munyikirize mbanjurire omushomesa musyasya, musya munonga kandi oratukunda munonga, omuntu w'abantu, oraruga, oraruga ha Buhinga Hika. Sebo yemerera. Webare kutukunda. Munyikirize mbanjurire omuntu, haya, chairperson center. Chairperson wa centre eya Mumugyera ari aha kandi master wetu w'abaana omurezi w'abaana baitu Sebo Sada Fogokrishi abari muri aha. Munyikirize mbanjurire omuntu mukuru munonga kandi omwana waitu kandi omwana murungi munonga omuntu w'abantu Omusamaria murungi ou bareeta Francis Turyasegura kandi omushomesa mukuru wa Mugyera ou bareeta Mugyera Centre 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 Webare sebo obu watuhereza ahandi ndabendeza emisha n'obusingye ebiruga ahari Mukama waitu Yesu Kristo kukira munonga siima mwena abari aha Mukama abampere omugisha I constitute the plans of heaven Ninteekateeka ebiconco biri omu iguru. Twese Mukama. Hati n'ebiro byona. Ka mbahe ebirango. Nyenkyakare turashomera omu mahika gaitu, kwonka twaheza kushomera omu mahika gaitu ndashaba abashomesa na ba chairperson baabo b'amahika baije aha mbuga ya senta okutebeekanisa ebiro munaana aha Rwakataano oku turayakiire omusaserodooti otungisibwe obusaserodooti haza yaakozire omu parishi yaitu omwaka gwona nk'obutumwa. Mbwenu ahabwa parishi yaitu turaba turamwakiira haza kurabira mu macentres. Nyenkyakare arashoma na Rwanyana Hiika, Orw'okubanza ashome na senta ya Katuna, Orwakabiri ashome na senta ya Karujanga, Orwakashatu ashome na senta ya Kahungye, Orwakana ashome na senta ya Rushaabo, then Orwakataano ashome na senta ya Mumugyera kandi ha Sande ashube ashome na senta ya Rwanyana. Mbwenu ahabw'oburungi bwa senta yaitu, nandashaba Abakristo eryo izooba twije kare aha shaaha ina n'ekicweka omu kitambo kya Misa n'omusorodoti musyaka kandi murame nk'oku twazaga tumwakiire n'amashemererwa. Ekindi kirango kya kabiri n'okubamanyiisa ku nk'abashomesa ba Greater Centre Kahungye, that is Kahungye Centre na Mumugyera Centre, tukwatanise nk'etiimu y'abashomesa 11. Turaza kutaayaayira Abakristo omu maka gaitu, omu maka gaanyu, omu butaagi bwanyu, obwe engyendererwaho yaitu turegyesa Abakristo kutushemeza kuba turakundana, tukagira rukundo nk'enyina emwe, kandi nk'Abakristo tukareeba ngu twaijukira ninga twaza omu saako yaitu Rwanyana Community Sacco, kandi hoona twashuba twayenda ngu tumanye orubaro rw'Abakristo. Haza puroguraamu eri eta? Eri eti.